Natalia Kitam on syntynyt Põhja-Kaukaasias eestlasest isa ja kreeklasest ema perre. Natalia räägib vabalt eesti, vene, kreeka, inglise ja itaalia keelt. Natalia on töötanud teleajakirjanikuna ja viimastel aastatel on ta aktiivselt tegelenud koolitajana, kus meedia ja psühholoogia kõrval on teemas ka kiirlugemine ja raamatute kirjutamine. Natalia Kitam. Natalia, sina tunned väga hästi Eesti venekeelset kogukonda. Ja me teame, et nad on veidi teissuguses inforuumis tihti peale kui eestikeelne kogukond. Ja need, kes igapäevaselt suhtlevad eestikeelse kogukonnaga, ei pruugi alati tunnetada päris oma nahaga seda, milline on see olukord. Ütle meile, kuidas peaks täna selle venekeelse auditooriumiga praeguses pingelises välispoliitilises olukorras suhtlema? Millega peaks arvestama? Ärge laske ennast segada sellega, et nad on venekeelsed. Nad on inimesed. Nad sünnivad, nendel on lapsed ja pered. Nad tahavad haridust, nad tahavad tööd teha. Rääkige nendega sotsiaaldemokraatiast. Ma eile leidsin ühte videot, kus on just sotsiaaldemokraatia lahti räägitud just vene keeles. Ja see on sotsiaaldemokraatliku erakonna kontol YouTube'is video olevat. Teate, kui palju laike sinna tuli, kus juures erinevatelt inimestelt. See tähendab, et töötab. Aga isegi rohkem kui sõna räägib tegu. Ja ma arvan, et ma olen kindel, et selline tegu, kui meil on üks minister, üks inimene, kes juhib ministeriumit, on üks noormees, kes sündis Kohtla-Järvel ja viimastel kohalikel valimistel sai kõige rohkem hääli Narvas. Aitäh, Natalia, mul on sul üks kiire küsimus veel, mis ma arvan, võib mõnel inimesel peale minu veel kuklas mõlkuda. Sa ei ole formaalselt ühegi erakonna liige. Miks? Keegi ei ole kutsunud. Kas kellegil on avalduse blankett taskus? Väga hea, meil on avalduse blankett, väga hea. See on nagu abielu pakkumine. Jah! Natalia Kitam!